Khapangni takhuk tai bukhuk song. Motha NLFT bai twiduljak Royal Borok Army ni bwkhaktwi Tripura hasteni jotto lukurokno saklaio. Bwskang ADC chongmarino twiwi tabuk Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngmani, phalnok sokcha laimani, malkhung bokhok laimani, bubagrani mangthong swbaina naimani tei rally khlai laimani wngmani rok. O tongmungrok belai selengma singcha tei lachima singcha. Oro satai kwlaio chini jotto historical and cultural mari tei icon eba figure rokno political mokol bai naimani eba colour rimani abo belaino chaya. Norok uansugwi naidi, Bangla kok sanairok kebo Rabindranath eba Netajini mangthong swbaina naima de tong? Sak bai sak, takhuk bai takhuk, bulai toklai wngmani aborok le dophano hamjakmani kwlaiya. O tongmungrok dopha komorna lama se. Chwng party no hamjagwi, seat no torjagwi dophano yoksama riwi manya. Tripura hasteni je samung sitra khlai tongnairokno saklaio, dakti dakti o samung sitra khlai tongmarokno mwthaknani wngthun. Tumung mwthakya hwnkhe Royal Borok Army haino nasigwi tonglak. Kwchak kwkhrang kuphur kosom chwng kebono siniya. Je chaya khlainai bini sakao kwrak majra bokjaknai tai action khlaijaknai. Chwngbo naio, tong kwchangni bisingtwino bwskang ADC chongmari painani wngthun. Aswk sawino paithago Tripura hasteni jotto lukurokno chobani chibai yapharwi tinini kok orono mwthakkha. Borok dopha ayuk lokthun, Motha NLFT ayuk lokthun. Hambai.